Ikenile, unkeedi gue, oriwano, i guele mo manine, guebe no gue, oriwano, i e o kikenile, noru bereu, bu e se chineke, je so pisi e zane bilitego, bu bennu, o pinke e zo po ta, owa, muri ane kikegi, amuke, amuke, uere i heke onesegi, cha waputa, i se merigo, e gube ju putana di megi, o chichi riewe wayo no du muwa, ne gya sobo kangoriwa, na e gorino tito, nyavonye nza putanu, bilite renomu, na cha kwa sigi, ka ebe amile ju putanu, zo angori, na asagam chinu kwa bo, di ke chineke nile, nende di mamma, muna ha, gusoni e adeso, soronum, nireo cineke bere, ka oye mwodi boya, ne quesi e quesi, gracia, vijinque u potwinto paskaya, u re wani no nyeru no